Sülo weyo, hino hi All India Radio Kohima, atsa hi keba 46 minute 40 zülo, aro Chakhesang mhathoro tsüwo de, weni Tsüanhelo Ese nü lo de. Seka meyero, 14th Nagaland Legislative Assembly Session mapu, kirükile sededa, dele Saringen Longkumer Speaker kethelo. Nagaland sorkari nü kadzü le eke building we athru fo meteda, Nagaland Municipal Act 2001 jo aza tholo hi. Le, sorkari nü North East States lo, mefo 2024 ketso Central Universities lo CUET khimetsü mode zü puhi. Edzero, Dubado kele zelo, 14th Nagaland Legislative Assembly we mapu kerükele we sedelo. Tsütsolo, Pro tem Speaker Mathang Yanthan nü members ro kethezü lo hi, we she zü fo ese fo metso hi, le nichimi members 238 zü fo ese metso hi. Mapu lo minute 10 zelo, mapu tüla zü tsülo kele belo, members ketsero, Pro tem Speaker Mathang Yanthan mhujülo tashü michi tolo. Members ro NLA member tsükewu Dr. Imtiwapang Aier pu atsathi January 7 ni zü kelhi za wu de züro, puwe mesü zü le therhu tsü zü we tsülo kele michi belo. MLA Saringen Longkumer dele Speaker metsü de zü kethelo. Thaja Governor La Ganesan nü puwe maiden address fotsü de, 2004 nin Governor's Address we motion of thanks ketalo de. Chief Minister Neiphiu Rio nü finance portfolio michi pfü zü sonü, March 27 ni state budget mefo 2023-24 zelo mete de. Mapu hi March 29 ni tso de. Nagaland sorkari nü kepu Tax on Land and Building moi kadzü le eke we athru thro zü hi Nagaland Municipal Act 2001 lo be zü zü, mefo 2013 ki Nagaland Municipal Act thro Third Amendment lo fo mete da shi. Municipal Affairs Department we Principal Secretary I Himato Jimomi nhia kepre Section 120 Clause 1A throlo, kadzü le eke nhia athru thruketsü we medu bo mo hu da shi, Jimomi nü pu meche hi ketsü, tro keme nü fo phre da shi mo sonü bo mo hu da shi sonü kha kezü hi hino hi tsü hi da shia. Urban Local Bodies, ULBs lo, wards lo nichimi ro zelo theze cherüketsü reservation kha zü moni, nichimi ro nominate tsü sonü voting rights tsüle shison lido keze lo hi Principal Secretary nü kele ketsü Supreme Court nü February 22 mefo 2022 he aza kekhi medzi sonü hino hi lolo hoda shia. Nichimi chairpersons tsüde zü reservation lo hi Jimomi nü kepu hino dze hilo bo kede hi son metse mezü lolo ULBs we alphabetical order medzi ro tsüwu de shia. Pu dele zü, tephe May 13 ni ULBs elections bede zü lo hi, bakha kekhi ro, liküsu khi hi sonü ezü hi de shi sonü tiri hi. North East lo Central Universities lo phrüde zü zelo, Common University Entrance Test, CUET shi son undergraduate ro admission tsüketsü nhie hi, khi hi mo sü zü hi, center nü fo phre da, ese hi University Grants Commission, UGC nhie, March 5 ni Ministry of Education nü pu meche hi, sho hi mefo 2023-24 ketso phede we shia. Ministry nü kepu North East we eshü zo hele CUET exam khide zü eshü ro zo hele kere katru be digital internet ro mekhi mewe mo le latha sojü eshü kadidie be ketsü delo. Hi delo North Eastern Region we Central Universities lo phrüde zeu du thre sonü CUET hi khi metsü mo sonü mefo 2022-23 lo admission tsülo kewe tsü hi da. North East lo Central Universities ron shichele Sikkim University, Rajiv Gandhi University, Manipur University, Assam University, Tezpur University, Nagaland University, Tripura University, Mizoram University, NEHU le HNGBU Uttarakhand. Kehwe April aza 5 ni G20 Business Summit 2023 mapu züde zü emhekeso she sonü beda. Chief Secretary J Alam nü kepu state sorkari nü keso patui keso de le vesonü beda G20 somi ro meso de lo hi phetho la dedie airport le die le eshüro ketso mere vesonü be. Somi delegates 110 biwu de zü lezo sonü be, emi 6 bin G20 eje mikür tece lo be zü biwu de, masabaron etro international organization lo ke berong wu de. Somi ro hi kadzü lo kadiemi tsü kütsü continental corporations le lo ke bero ambassadors le eje kadedie representatives tsüti tsü sonü be kütsü ro mapu lo tewu sonü be de. Business mapu nhe hi agriculture le allied services, food processing industry le tourism ro hi form meye sonü kata wu de. Mapu hino hi zü sonü state nü investment lo hi le dia kadia kele tsü thrülo de nye shi sonü meli le kezo be shia. Business mapu le thre muni cultural events mechi be de ve. Somi ro kedzü kütsü kezho bu lolo April 4 ni zü wu tso de shi sonü Capital Cultural Hall Kohima lolo eni she sonü zü kütsü mapu be de. April 5 ni shele business mapu State Banquet Hall lo be de. Hi chinü tewe Kisama Naga Heritage Village lo cultural evening beson somi ro Hornbill eni hi metengu kütsü tsü de. Zero hi News on AIR app le YouTube channel AIR News Kohima lo michi enülo chü. Cybercrime hi kekhe merhi de zeu le cyber internet hi metse de zeu Nagaland thananü nhie kepre Ministry of Home Affairs thro Indian Cybercrime Coordination Centre, I4C nü Cybercrime Volunteer Framework shisonü metsopre hi. Tsüka hi eje mewe zelo tsü hi. National Cybercrime Reporting Portal, NCRP, throlo Cybercrime Volunteer Framework hi ngulo chü cybercrime.gov.in lo. Indian mi ketui NCRP hi ze teno de zeu register tsülo le cyber volunteer shelo hi bo hi sonü volunteer tab lo medzi sonü register tsülo we. Volunteers ro hi metsü social media platforms lo moi tase telü tsü zü ketu lo michi mi nu ro tahi tahro le phruhi küzü keze küzü we eshü kele. Union Minister of Information, Broadcasting and Sports and Youth Affairs Anurag Thakur nü pu mece zü over the top mo michi OTT platform moi internet lo merhe la de videos ro metengu son be kütsü hi ese küsübi moi jotele küsü ro fo mete ha de shi sonü fo pu mece hi. Sorkari nü OTT platform lo complaint la de katru wo zü sonü hihi fo linü khi sonü mhepu sonü be. Aja Nagpur lo sedze mi ro nhe minister nü kepu ministry nü ejo keme hi bo kedei sonü tsüka hino hi tsü mewe de shice le fo tsü hi le shi sonü kha. Platforms hi thre thre hi emi nu ro lo lido che kütsü fo metengu kütsü tsü ze zü le thre fo tsün tsü bi ese küsü moi jotele küsü ro hi fo mete kütsü tsün tsü ho shia. Women and Child Development Ministry nü va pangu we Poshan Pakhwada nilho hi atsa thini sedelo. Enye lo mhela didia tsü metsü u de. Keto keso aro kemo we metse we terho kütsü hiro hi zelo Jan Andolan le Jan Bhagidari throlo lo mhetho tsü u de. Prime Minister Narendra Modi nü Poshan Abhiyan hi March tece 2028 ki metsopre hi. Atsa thi we se bo nü shice le medu küsü sonü keto keso ami kemo bo terho bo metse shelo hi medzi sonü mhetho tsü u de. Atsa thi mefo hi fo International Year of Millets moi chübe mefo tsü zü sonü Sri Anna keto medu we ezu shelo hi fo pu meye sonü mhetho tsü u de. Hi tsülo nhe hi campaigns kadedie tsü de sho Saksham Anganwadis ro tsü meye de le mhe we facilities ro tsü thre tsü bo meye kütsü tsü de. Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, MGNREGA we mixed payment mode kaza fo tsü de zü Aadhaar Based Payment System, ABPS loi le National Automated Clearing House, NACH loi fo tsü de shiso fo tsü kütsü zü hida tsü sonü tsü de le phe de atsa thin zo thrü aza 14 ketso phe de shisonü center nü pu miche hi. Rural Development we Ministry nü kepu sorkari nü mi medu zelo hino thololo mewe ngulo de küzü kaza ngu de küzü hino hi chü de ze puro Liso Bey shi. Kaza ngu de zü zelo ABPS lo link chü so nü ngulo de. Sho mi kemenü ABPS hi bemo shi cele Program Officer lo NSCH lo hi lülo so nü puro kaza mete fotsü kütsü chü de shia. Civil Administration Works Division and Taxes we Advisor Kuducho Khamo nü pu delehi kütsü pu constituency lhime we pede zau metsü de kütsü pfu mo süda shia. Ese hi atsadi to nhie bazün Chetheba Town Hall, Phek District thro kebelo Thanksgiving program bezün hia Khamo nü puhi constituency mewe zelo de kütsü mhetho medulo pfu mo sü le mherhü ketse hiro hi pfu mo sü shi. LAPD fund hi metse mezü sonü constituency kewe zelo tsüwu de shi sonü pfo SMG khihi. Seka meyiro pu delehi de 14th Nagaland Legislative Assembly session mapu kerükele sede da dele Saringin Longkumer Speaker kethelo. Nagaland sorkari nü kadzü le eke building we athru pfo mete da Nagaland Municipal Act ajo aza tholo. Le sorkari nü North East States lo mepfo nyekin hiro mikir pedi ketso Central Universities lo CUET khi metsü mo de shi sonü puhi. Edzero tsoda aro küzü sonü elü nü lo de.